Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме, кӑшӑллӑ вируспа кӗрешме тата 53 ҫӑмӑл машина пулӑшмалла. Вӗсенчен 17-шне Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Канаш хулисенче сывлӑх ҫурчӗсене пама йышӑннӑ. Ытти тимӗр утсем районти сыватмӑшсен ӗҫне ҫӑмӑллатмалла. Машинӑсене туянма республика хыснинчен 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи 7 медицина учрежденийӗ пӗрер ҫӑмӑл машинӑллӑ пулчӗ. Вӗсен йышӗнче Шупашкар хулин тӗп больници те. Пире ҫак машинӑсене уйӑрса пани ӗнтӗ пире ӗҫе пӑртак ҫӑмӑллатма пулӑшать. Эпир килте сипленекен ҫынсене, пирӗн ун пек ҫынсем 300 ытла, ҫак машинӑпа пырса обслуживать тума пултаратпӑр. Врачпа медсестра киле пырса пулӑшу пама пултараҫҫӗ, лекарствӑсене парса хӑварма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫак машинӑпа йывӑр чирлӗ ҫынсене эпир илсе килме те пултаратпӑр больницӑна. Майсем пур ҫак машина ҫинче. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта республикӑна ҫӗнӗ тимӗр утсем килни питӗ пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Паянхи кун 30 медицина центрӗ ковид-19 амакпа чирлекенсене килте сиплет. Вӗсенчен кашнине ҫак машинасем сывлӑш евӗр кирлӗ. Ҫак машинӑсем, вӗсем ятарлӑ машинӑсем пулнӑ пирки ку хамӑрах куратпӑр ӗнтӗ, кунта ытларах Нива тата ытти пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче тунӑ машинӑсем, вӗсем йывӑр условисенче, ҫул ҫук вырӑнсенче те ҫак тӗрлӗ енлӗ чирлекенсем патне ҫитсе вӗсене тӗрлӗ енлӗ медицина пулӑшӑвне ҫитерме пултарӗҫ. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗп тӗллев малалла та пирӗн медицина организацийӗсене машинӑсемпе кӑна мар, тата ытти сиплемелли кирлӗ япаласемпе те тивӗҫтересси. Малалли тӗллевсен шутӗнче ҫӗнӗ сыватмӑшсем ҫӗклесси те. Сӑмахран, республика клиника больници, фельдшерпа акушер пункчӗсем вӗсене пурне те хальхи йышши хатӗрсемпе тата пысӑк квалификациллӗ медицина ӗҫченӗсемпе тивӗҫтерӗпӗр, терӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков, Георгий Кривошеин.